Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Шәача ақалақь аҿы Аԥсны Ахада дырԥылеит 19-тәи адунеизегьтәи афестиваль иалахәу аҿар. Ахәшьара ҳаракы рыҭоуп, ихыркәшоуп атәылахьчара аминистрра акоманда штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Амармалташьтә ԥты анырҵәаразы иҟаҵатәузеи, ауаажәларратә палатаҿы ари азҵаара иалацәажәеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шәача ақалақь аҿы дырԥылеит аҿари астудентцәеи 19-тәи адунеизегьтәи рфестиваль иалахәу. Аиԥыларахь иааит Аԥсны аиашьаратә республикақәа, Нхыҵ Кавкази Аахыҵ Уаԥстәылеи рҿар, иара убас Урыстәыла иеиуеиԥшым арегионқәеи, Приднестровиа Молдавиатәи, Донецктәи республикақәеи, Аԥсны ахьыԥшымра азхазҵаз Никарагуеи рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аҿари реиԥылара мҩаԥысит даара аԥхарра аҵаны. Иазгәаҭатәуп араҟа еизаз Аԥсны аиҩызаратә республикақәа рхаҭарнакцәа еиҳарак излацәажәоз Аԥсни дара рреспубликақәеи зқьышықәсала ирыбжьоу аимадара арҿиареи арӷәӷәареи шракәыз. Рауль Ҳаџьымба ирҭаз азҵаарақәа иреиуан Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи Ҟарачы-Черкесиеи еимаздо амҩа аргылара иаарласны изалыршахома, иара убас Аԥсни Кавказтәи ареспубликақәеи рҟны ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи реиқәырхареи аҿар дырдырреи ирызку еиуеиԥшым алагерьқәа реиҿкаара уҳәа убас егьырҭгьы. История показывает во все времена, что ближе, чем у адыга, абхаза и абазина, друг друга никого нету. Это показывала история и в 100 лет назад, и в 90-е годы, и в последнее время. У нас, как нам кажется, не хватает общения между нами, между молодёжью. У меня много друзей в Абхазии личных, частные какие-то каналы, частные знакомства, частное общение. Но я хочу попросить или предложить вам организовать более тесное взаимодействие между нами, между молодёжью Адыгеи, Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, Шапсугии и Абхазии. И, может быть, вынести такое предложение, создать какой-нибудь хотя бы раз в год на недельку такой летний молодёжный лагерь. И предлагаю на базе Абхазии. Всё-таки страна души, море, горы, у вас всё есть. Несомненно, вот то, что касается нынешнего положения дел, у нас очень активная работа проводится со всеми руководителями Северного Кавказа. Мы встречаемся с людьми, которые связаны тесно с Абхазией, люди, которые воевали рядом с нами. И, конечно, мы открыто говорим о необходимости усиления работы по линии молодёжи. Что касается лагерей, добро пожаловать. Я готов, как руководитель этого государства, участвовать в создании условий для того, чтобы вы активно общались бы. Для нас это очень важно. Аҿар зызҿлымҳаз иреиуан иара убас Аԥсны иахнагаз аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарра ԥхьаҟа аҿиаразы атәыла анапхгара шьаҿақәас иҟарҵо. Мы перенесли тяжелейшую войну. Для маленькой страны это было губительной войной. Но мы выжили. Мы должны сами строить своё государство. У нас уже есть определённые успехи. Экономика Абхазии достаточно интересная. Мы туристическая, по большому счёту, страна. Количество людей, посещающих Абхазию, из года в год растёт. У Абхазии есть и другие направления деятельности. Это аграрный сектор, который очень интересен для многих тех, кто живёт вокруг нас. Аиԥылараҿы еизаз аҿар Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иарҳәон ааԥхьара ахьриҭаз азы. Иаадырԥшит агәаҳәара Аԥсны аҭааразы. Рауль Ҳаџьымба ирҭон еиуеиԥшымыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа. И памятный знак Приднестровья. Спасибо. Ари аиԥылара хымԥада иаанарԥшит адунеи аҿар зегьы ирҭаху аиҩызареи ԥхьаҟацареи шракәу. Аиԥылара ашьҭахь аҿар Аԥсны Ахада идгылан рфотосахьақәа ҭырхуан. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Џьынџьал, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахадеи аҿареи Шәача ақалақь аҿы реиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Убри аан Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит атәылаҿы азин порядок ақәныҟәаразы аҭакԥхықәра азинхьчаратә усбарҭақәа ишрыду. Убри аҟынтә зегь раԥхьа иргыланы дара амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа рхаҭақәа ҿырԥшыгазароуп азакәанԥҵара анагӡараҟны. Ахәҭакахьала, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ишхадароу азинхьчаҩцәа амҩаҿы аԥҟарақәа аусбарҭақәа рықәныҟәара. Убри инаҷыданы атәыла ахада анапынҵа ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа агәаҭара иахрыжьырц анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдыркыло, рыдрымкыло аилкааразы. Атәыла ахада иҳәеит ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа шымҩаԥгатәу аусбарҭақәа зегьы рҿы, ашәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи алархәны, атәыла ахада иусбарҭа ахылаԥшрала. Иара убас азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аус анырымуа аамҭазы абџьар аныҟәгара азин рымамзароуп. Иара убас Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит ақәыԥшцәа рыбжьара ахы иақәиҭны аиқәԥаразы адунеи ачемпион Инар Кетиеи уи иазыҟаҵаҩ Ӡука Бениеи. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Рауль Ҳаџьымба Инар Кетиа идиныҳәалеит цәыббрамза 6 инаркны 10-нӡа Бырзентәыла имҩаԥысуаз ахы иақәиҭны аиқәԥаразы адунеи ачемпионат аҟны иигаз аиааира. Атәыла ахада азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит акымкәа аспортсменцәа рабиԥарақәа реиҵааӡаразы. Убри инаҷыданы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо аспортсменцәа қәыԥшцәа рыцхрааразы. Инар Кетиа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит дызлахәыз аицлабрақәеи урҭ рыҟны иигоз аиааирақәеи ртәы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аҳәынҭқарра ахада аспортсмен агәаларшәагатә ҳамҭа инапаҿы ииҭеит. Ҵабал ихыркәшахеит акоманда штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ шымҩаԥысуаз гәарҭон Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра еиҿнакаауеит шықәсык ахь ҩынтә. Уажәтәи иалахәын Очамчыра араион актәи арезервтә бригада. Арезервистцәа рнеиԥш аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын арра-ҳаиртә мчқәа артиллериатә гәыԥ, амотохысратә баталион. Сыжьнаҵы Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭаҿы арезерв ахь иҟоу даҽазныкгьы иреилдыркаауан рҿаԥхьа дҵас иқәгылоу. Аибашьра аветеранцәа ибзианы ирдыруеит абџьар ахархәашьа, аха дара рыбжьара иҟан аиааира ашьҭахь арра амаҵзура иахысызгьы. Рызегь ацәҟьарақәа реихсрала рхы ԥыршәон. Аҽазыҟаҵара алегенда инақәыршәаны аӷа джәылон ашьхантәи. Убри азы иара иаанкылараҿы ахархәара рзутәын аибашьыгатә ҳаирпланқәа. Ааира шәаҿума, ааира? Еилыскааит. Аибашьыгатә ҳаирпланқәа ианаамҭаз ишьҭыԥрааны аӷа ааха иҭара иалагеит. Анаҩс аԥылаҩ дахьыҟаз аҭыԥ аихсра иалагеит ахара ахы назго ашьақәгылақәа рыла. Ампыҵахалаҩ ааха ӷәӷәа шиҭазгьы, иаанкылара уадаҩын. Убри азоуп аҳауахь изышьҭырхыз аибашьыгатә вертолиотқәа. Иахьа аус зуаз зегьы аҿар роуп. Шықәсык, ҩышықәса еиҳамкәа аҵара дуқәа ҵаны, Аԥсныҟа игьежьны иааз аԥсуа аҷкәынцәа, Аԥсны иалҵыз аҷкәынцәа. Иахьа ахәшә ықәыргылозар, хәба еиҵымкәа иқәыргыларатәы иҟоуп. Ажәылаҩцәа раанкылараҿ убасгьы рхы иадырхәеит абзырбзанқәа. Аградала ихысуаз абзырбзангьы иара аминомиотқәагьы рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа инарыгӡеит. Ахәшьара уҭозар, иӷәӷәаны ԥшьба ҳәа ахәшьара зықәургылар ауеит. Аҵыхәтәаны аршьаҟауаа ақәылаҩцәа ирҿагылеит бџьар хымцала. Ижәылоз зынӡа рнырҵәаразы ахәы ҳаракыраҿ вертолиотла идыртәеит адесант. Дара ирылшеит иаанхаз ампыҵахалаҩцәа рҭархара. Ахәшара са сшахәаԥшуа ала хәбоуп. Избан акәзар, еиуеиԥшым род войск урысшәала иуҳәозар, иалархәны иахьа имҩаԥысыз ари арезервистцәа, ари ашьаҟауаа, ари ҳар ҿыцқәа ҳәа иҳамоу, ҿыц арра иананагақәа зегьы алархәны, ари ҳартгруппа, ари ҳавиациа. Абарҭ зегьы, нас ибзианы еиқәшәаны, дасу ихәҭаз зегьы иуалԥшьа нагӡаны. Абасала, акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, ахә ҳаракны ишишьо арезерв аруаа аветеранцәеи аҿарацәеи рхымҩаԥгашьа. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит идуӡӡаны, иашаҵәҟьа аџьабаа дуӡӡа збахьоу, аилкаара змоу аибашьра аганахь ихымсыз цәгьоуп, аха ахҭысқәа ирхысхьан Кәыдры аахыс, Мајская операциа инаркны, егьи схызымгац шәшәаац. Ҭабуп идуӡӡан шәахьоу, ҭабуп идуӡӡан абри аҩыза аусқәа шәахьрылахәу. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу, уи ишарӷәӷәо ҳарбџьар мчқәа. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит дара зхы рылазырхәыз зегьы. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалызкааз иранашьан Аԥсны атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедали аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭақәа рҿы ишаҳҳәахьоу еиԥш, амармалташьтә птәы ҳтәыла ақыҭанхамҩа ԥырхага ӷәӷәа анаҭеит. Ауааԥсыра рҽаҩра ԥхасҭанатәит. Араса акәзар, абжеиҳарак аџьармыкьахь иузцәыргом ахаҭабзиарахь ҽеимазы. Аҳәаа иахыргаргьы Аԥснынтәи иаагоуп ҳәа анраҳалак ирыдыркылом. Сынтәа анхацәа рџьабаа ахә рызҭымгеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Мадона Гамсаниа Асланӡиа ақыҭаҿ лхатә џьабаала анхара дашьцылоуп, аусура дацәаашьаӡом. Ашықәс иалагӡаны лнапы рылакуп ак зыҭнылхша еиуеиԥшым аусхкқәа. Ауҭраҭых, ашәыр, амандарина уҳәа ирацәоуп аџьармыкьахь ацәыргаразы лҭаацәеи лареи еидгыланы иаадрыхуа. Аҩнаҭаҿы аԥара зыҭнырхуа ақыҭанхамҩатә культураны ирымоуп араса. Ахә амаӡам, алҵшәа иаҳауа иаҭахнаҳҵои еиҭеибагаӡом. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҩынтә еилаҳххьеит араса, ахаҭабзиара абна шәахәаԥшыргьы ижәбап, еилаҳхыз агәам ауаҩытәыҩса иимго еиқәаҵәахахьеит. Изхароу абри аклоп, мраморный клоп ҳәа иҟоу ауп рҳәоит. Иарбан усзаалак џьабаада изыҟалаӡом, аха араса ахәшәара иацу аџьабаа даҽакгьы узадкылаӡом, лҳәоит аԥшәма. Араса рацәа змоу аԥшәма ихала имч ақәхаӡом аҽаҩра аизгара. Идигалоит қьырала араса ахәшәаҩцәа. Аӡәы мышктәи иусура 1500 мааҭ аԥара иаԥсоуп. Бжьҩык анааҳгаз ауп, фҩык анааҳгаз ауп, хәҩык анааҳгаз ауп, аӡәы 1500 мааҭ аԥара иуҭароуп, уаҳа иаҵаны дааӡом. Аилыхцәа трактор ҳәа аилыхга ами, абри араса еилыхга, убри ала еилаҳхын, еиҭа даҽазнык ҩынтә еилаҳхит. Иара убри азмырхакәан иацәа хәыҷык амахоит, ҳадтәалан напыла еиҭа еилыхны абыржәы асакьқәа рҭаԥсаны иҳаргылеит, аха иабаҳго? Ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахьтә зегь раасҭа иԥхасҭамхо зыҵәахра ауа акы акәны иԥхьаӡоуп араса. Иара еснагь ахә аман, аԥшәма ианиҭахыз иҭины, аԥара аҭнихуан. Аԥсны изызҳауа араса зегьы бжьысуп ҳәа узҳәаӡом, иҟоуп амармалташьтә птәы зԥырхагамхазгьы. Аха сынтәа араса ахә ахьмаҷу иахҟьаны, дара аџьармыкьахь ицәырыргаӡом, ахә шьҭыҵып ҳәа иазыԥшуп. Зхаҭабзиара ҳараку араса аџьармыкьаҿы изыԥсоу ахә ала ирҭир, ирхашәало арасахәшәыҩцәа ирырҭаз ахә акәхоит ҳәа ҳарҳәон. Аџьармыкьаҿы араса здызкыло излаҳарҳәаз ала, зхаҭабзиара ҳараку араса ахә рацәак рзацҵаӡом, избанзар аҳәаа иахганы изаадырхо Аԥснытәи араса ҽеиӡам ҳәа иԥхьаӡаны ирыдыркылаӡом. Ахәаҩ даныҟамла, ахәгьы зышьҭыҵӡом. Абри ааҵәа иҭоу астол инықәыԥсан еилаҳхуа, абри аҩыза агәам алаҳхуа. Ари иҭоу зегьы баауп, ихәаԥсоуп, акгьы иаԥсаӡам. Абри анынхалак абзиа аҟынтәи апроцент вообще иалӡом. Иааиуеит, инахәаԥшуеит ахәацәагьы, иргәамԥхаӡакәа игьежьны ицоит. 10 қыҭак иаарго хәаԥсоуп, акагь ҭаӡам. 10 ԥуҽыр, хԥа-ԥшьба цыра еибгоу ҭазар. Иҟоуп 10 қыҭак ус иԥхасҭо, хә-қыҭак ҳҳәап ибзиоуп. Уи акагьы аанагаӡом, ани ибааԥсу, ани еиҳаха абзиагьы аҵанарӡуеит. Уигьы дрыцҳахеит, ҳара еилаҳкаауеит, аха ҳара ахә ҳзышьақәыргылаӡом, общий гәаҭаны апроцентность аналымҵлак, ани абзиагьы ани абааԥс иҭанарӡуеит. Амармалташьтә птәы иқәнахит 70 процент инарзынаԥшуа араса плантациақәа. Ацитрусгьы аԥхасҭа аиура алшоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра амармалташьтә птәы иаҿагыланы ақәԥаразы имҩаԥнагоит аусурақәа. Ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров иажәақәа рыла, аптәы анырҵәаразы агәыҳалалра ацхыраара аҳасабала Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи ахәшәқәеи излархәышәтәу амыругақәеи роуит. Арҭ амшқәа рзы ахәышәтәразы аусурақәа ирыццахоит Аԥсны иахьаҵанакуа еиуеиԥшым араионқәеи ақыҭақәеи рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аԥхасҭа азҭо амармалташьтә птәы азҵаара алацәажәаразы инарҭбаау аилатәара мҩаԥысит ауаажәларратә палатаҿы. Уи иалахәын апалата ахаҭарнакцәеи аԥсабареи аекологиеи ирыдҳәалоу ауааи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларратә палата имҩаԥнагаз аилатәараҿы ирацәан изааҭгылоз азҵаарақәа. Еиҳарак тема хадас иқәгылаз амармалташьтә птәы анырҵәара азҵаара акәын. Амармалташьтә птәы иамҽханакхьеит Гал, Очамчыра, Гәылрыԥшь араионқәа, урҭ хәыҷы-хәыҷла егьырҭ араионқәа рахь аиасра иаҿуп. Уажәазы урҭ рнырҵәаразы хаҭала Аԥсны ақыҭанхамҩа аҟынтәи 8 миллионк рҟынӡа аԥара азалхуп. Анхацәа рганахьала иҟаҵатәу дазааҭгылеит аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савелиа Ҷыҭанаа. Алаӷәраҿы иаҳҳәозар, иргылатәуп ақьаад иалхны иҟоу акоробка. Убра иҭажьтәуп ажәытә маҭәақәа. Аԥхарра азыҳәан дара еизоит убра рхыԥхьаӡара ҳәаа амаӡамкәа. Нас убырҭ убраҵәҟьа инырҵалатәуп. Уи абыржәы ҳазҭагылоу аамҭазы механическое уничтожение ҳәа ззырҳәо. Уажәраанӡа араса, уҭраҭых, аџьықәреи рзааигәара акәын аптқәа ахьыҟаз, аҩнқәа рааигәара иубаӡомызт. Аха иҟалаз ахьҭақәа ирыхҟьаны аԥхаррақәа рахь идәықәлеит. Уи аҭагылазаашьа ауааԥсыра цәгьала иаргәамҵуа иалагеит, рыбзазара ҳаруадаҩуеит ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Иамзаӡоу еиҭасҳахуеит, иҟазтәу акы заҵәык ауп, ауаа ржәы аҩнаҭақәа аҟны иахьнеиз, аҭуанқәа аҟны ирацәаны иахьыҟоу напыла еизгатәуп. Ажәларгьы хәыҷык ҳаизылымкаашәа иҟоуп, абри напыла еизганы уаҳа ҽа ԥсыхәак амаӡами ҳәа азҵаарақәа рҳәоит, аҭелгьы иасуеит, аха уаҳа ҽа ԥсыхәак ыҟаӡам. Иаҳҳәап, уажә аҭуан аҟны иқәтәоу абарҭ абты ахәшәқәа рыла ахәшәтәра ҳалагар. Ну, ауаа уа ицуп, ахәшә уи усгьы иԥырхагоуп. Убри азыҳәаноуп еиҳарак уи иаҭахӡам ҳәа заҳҳәо. Ахәырма, араса, алаҳа, аҭагал, иацааиуа ашәырқәа реиҳарак аԥхасҭа рыҭоуп. Урҭ шьҭа реиқәырхара ҳахьӡаӡом. Убри азы ҳаԥхьаҟа ацитрус шәырқәа реизгара иалагаанӡа урҭ рыхәышәтәра напаркразы иахьа-уаҵәы амашьынақәа дәықәҵахоит ақыҭақәа рахь ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров. Европа ҿыц иқәнагалаз аԥырхага ҟазҵо ахәаҷамаҷақәа рсиа аҟынтәи Шәачатәи арегион аҿы иуԥылоит 20 хкы. Убарҭ рахьтә Аԥсныҟа иқәнагалахьеит быжьхкык. Урҭ иреиуоуп амармалташьтә птгьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Амҽыша ахәылбыҽха ақәа леира алшоит, уахынла 10-12, ҽынла 20-22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.